born again onyo born twice mulong kole no jumu lare do twa gena yo chunya ful kene do twala dam tu malo ka eni kene la cho mo medo chakani lare we no ne dam ko ni dam do makoro lare ful we wunyi bora en wa chakla cho no pete no tien lokatie wa chakla cho wunyi bora kene na cho medo makoro lare le cho do makoro lare we mi achiel no la cho eni ngo o chero gamo ya joko dong o mi chero gamo ya lonyo kite pi no ono tili munati ogno gamo lonyo remo dong so no ngo ngelo me pe yor ba no mai wak cha ken lonyo ta wonyi mane ma tek mai ken so no ko pe yor ring boro ba neno mi ario la cho eno ngo no be la ku kila nek neno no be la ku kila nek no la nek neno mom em ngo mom do ko cho eno we kan ne la windia ko nge do la cho mon do ma ko la re ngo tia kama flazing tia just kama flazing nerwe igamo yar joko dong no igamo yar pio men igamo lo nyogite pio no eliminati ke bela ne ke bela ku so me ichene ko beta kama flazing kono never aya do bon mon kadi ne do damado ma ko laar pekin le ci njaber ngoge no chakole from Monday to Sunday chakole from Monday to Sunday that meaning dagala mi achie no do yoka ya no yara ria goyo sili mi ko no goyo dong neno suri neno ma ko laar wapi mi ario kadi ne do damado lego chakole ki from Monday to Sunday no dagal temula cho ko ngaya o loko cho ti do dag do ngayo neno dong way dok may ngi laare eno ba so ko no wi ra fa kan ko wi kene la cho me timini ma ko la do mbal boro ke no la cho ti limunate o gamo yat me o gamo lo nyeme remo tikere mi ari wala cho no be la ku la nek awi ko da no ngo mi a che we no no ti limu ti kome mi ari no lo la cho ko ngayo win ma be gi bora po vol dana ba po tam po vol dana ya kangire po laare no ba pe ngeyo never rubangi dana ko me lobule tane fungir me kematima ko lobuni tane fungir me kematima ko lobuli that meaning rubangi ta goko ne neno supo vol dana ko rubangi jo ken jo mo laare ken no matwala tane ngi me kema putik ma ko lobuni no rubangi ta goko ne neno but otherwise wun balu en makwana en balu en ki kome petak ban me kemenu pe makwana en ko balu eno foyo eno